أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа боху, عز وجل: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. ЖахӀил болуш, хьекъалш кӀезга долуш, хьекъалш готта болчу наха, жуьгташех хуьлийла иза, я царах таллош болу и мунафикъ наха, цара олу, цара хьоьга эр ду хьуна цара: ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. ХӀун бахьана долуш дӀавирзина оцу къиблат тӀера? Цхьана хенахь вай къиблат тӀе хьавоьрзуш ма варий, Байтул-Макъдис агӀор ша ламаз дечу хенахь шен юьхь цу тӀе ма ерзайора цо. ХӀинца Байтул-Хьарами, Маккахь долу оцу маьждиг тӀе дӀаверзар хӀун бахьана ду теша? ХӀун ду те и дӀаверзинарг? ХӀинццалц къиблат ма яра церан иза хьалха. ХӀинца хийца хӀун делла техьа бохуш. قل, боху АллахӀа, ахь алахь цаьрга, Делан элча: لله المشرق والمغرب. АллахӀан ю хьуна малхбалехь йолу меттиг а, малхбузехь йолу меттиг а, цигахь и шадерг Делан мулкал кӀелахь ду хьуна иза. АллахӀ ву хьуна оцу машрикъа, оцу магӀриба, оцун да, цу юкъахь мел долчунна, кхин мел йолу агӀонаш шайга АллахӀ ю хьуна. Цун да АллахӀ ву хьуна. يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. АллахӀа шен лууш верг, шен лайша, шен луучу агӀор, шен луучу агӀоне дӀаберзабеш верг АллахӀ ву-кх. АллахӀ ву-кх нийса хила болу, дӀасахьоьзна а бохуш болу, нийса хила болу и шен некъ а, шен ислам некъ а, цу тӀе шен лайш нисбеш верг АллахӀ ву хьуна аьлла. Цхьа а дӀасабирзина боцуш болу, нисса болу, и ялсамани чу буьйцуш болу и некъ буй, цу тӀе шен лайш дӀасанисбеш верг АллахӀ ву-кх, шен лууш верг нисво-кх цо цу тӀе, шен лууш верг ларвоккху цо. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Иштта къиблате хьо дӀаверза ма варра, хьо реза волу, хьуна лууш хилла волу къиблате хьо дӀа ма верза варра, иштта хьан уммата, шу уммата, ша дина хьуна АллахӀа бах дика долу уммат. Нийсо еш долу уммат, юккъера барам лелош долу уммат. Кхечу долу умматашел а массара юккъера барам лелош долу, нийсо еш долу уммат долу, дика уммат долу хьан уммат. Ӏакъидатехь, Ӏибадатехь, юкъаметтигаш леларехь, массо а меттехь юккъера барам долуш долу хьан уммат. وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Оцу къематдийнахьа и хьан уммата уьш тешнаш хир бу хьуна цара, тоьшалла дийр ду хьуна кхиболчу нахана хьалха. Оцу бахкийна болу пайхамарша шайна тӀедиллина дерг кхача дезачу агӀор дӀакхачийра аьлла цара тоьшалла дийр ду хьуна хьан уммато кхечу умматашна хьалха. Иштта, وليكون الرسول عليكم شهيدا. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо тоьшалла дийр ду хьуна шуна дуьхьал, ша АллахӀо шена тӀедиллина дерг и даӀват шу дӀакхачийра аьлла, и дин кхачо дезачу агӀора шуьга дӀакхачийра аьлла. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. И къиблат дӀасадерзадара, боху АллахӀо. Хьо хьалха воьрзуш хилла и къиблат Байтул-Макъдисера, хьо хӀинца КаӀбат йолчу агӀор хьо дӀаверзавара, и хӀунда берзийнера, боху АллахӀо? И ша берза ма ца бинера хьуна уьш, إلا لنعلم, хаийти бен. Хаийти бен. من يتبع الرسول, пайхамарна тӀаьхьавезаш верг мила ву, оцу динех юхаволуш верг мила ву хаархьама бен. АллахӀна-м хаьа, амма шуна гучудаккхархьама. АллахӀан Ӏилманехь шадерг хаьа ма, амма гучудоккхуш долу Ӏилма ду иза. Гучудаккхий бен шен Ӏилма. Цундела бен ца дерзийнера ша къиблат. И къиблат дӀадерзийначу хенахь ийман диллина болчу наха, ийман диллина болу нах цхьа Ӏаш шеко дӀа ма бирзина. АллахӀан шарӀана реза а волуш, АллахӀ магийнарг мегаш долуш, цуьнан муьтӀахь болчара, цо Дала бохург деш болчара, иштта цара и мила ву, уьш дӀа ма бирзиний, шайга бирзина бен аьлча. Иштта верг мила ву хьажий, пайхамарна тӀаьхьавезаш верг мила ву гучудаккхий, иштта шен динах юхаволуш верг мила ву хьажий бен. Нахана и гучудаккхий бен. Шен дина юха, шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а везна, Дала, пайхамар бохург деза ца деш, Дала магийна долу лайла шариӀатан реза ца хилла дӀавоьрзуш верг, иза милах ву гучуваккхий, ийман дуьллуш верг, Дала, пайхамар бохучун муьтӀахь верг мила ву гучудаккхий бен хийцина дац хьуна ша и къиблат, боху АллахӀо. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. И къиблата, иза къиблат хийцар, хьалха хилла къиблат, вукху къиблат наха юхаберзо. Иза хала хьанна хиллера аьлла, ийман диллина болчу наха, АллахӀ иймане тавфикъ делла болчарна бен атта дацара хьуна, кхечарна хала хиллера хьуна боху. Ийман диллина болу нах барий, царна атта дара иза, амма кхечарна хала хиллера иза. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. АллахӀо шен лайшна магадина-кх, цо магадина долу хӀума цигахьа кӀорге маьӀна долуш, шортта шен чу хьикмат долуш шен бен хила йиш ма яц. Амма ийман диллина болчарна АллахӀо шен хаа хууш, хӀун дан деза хууш, шен цхьа хьикмат долуш шен хийцина аьлла, سمعنا وأطعنا аьлла, тхо муьтӀахь, тхо хаза-хаза тхо муьтӀахь ду аьлла, уьш реза хилар, реза хила Ӏад Ӏийра. Амма кхидӀа берш уьш, царна шеконаш уьш дина юхабевллера. وما كان الله ليضيع إيمانكم. АллахӀ ма вацара шу ийманний, аша еш йолу дика Ӏамалший, цара юкъа дукха, цара дика Ӏамалшех дукха аша деш йолу ламазий, и дойур долуш ма вацара ша, боху АллахӀо. И шу аша къиблат хийцинера аьлла, хьала аша къиблат дина долу ламаз уьш эрна догӀуьйтур долуш ма вац ша, боху. Аьлла, царна шайна йолу ял хьайогӀур ю. ХӀинца кхин юкъара къиблатана дизнера аьлла, дӀадахана къиблате аша дӀадирзина, аша дина ламазаш уьш дойур долуш вац ша боху. ХӀунда аьлча: «إن الله بالناس لرءوف رحيم». Баккъалла АллахӀ ма ву адамашца кӀеда ма ву и, къинхетаме ма ву иза. Аша йина йолу Ӏамалш ял йойуш ма вац иза. «قد نرى تقلب وجهك في السماء», боху АллахӀа. Тхуна гина хьуна, боху, хӀай Делан элча, ахьа хьайн юьхь дӀахьежош, стигала хьалахьежош. Стигала хьо хьавоьдуш тхуна гуш вара хьуна. Хьо хӀун лууш вара? Къиблат, кхечу къиблате дӀаерзо. Хьо лууш вара, хьайн вахьйи дуссар дацара техьа, Дала и къиблат Байтул-Макъдисе, жуьгтий дӀабоьрзуш долу къиблатера, вукхана дӀаверзор вацара техьа ша КаӀбат, хӀунда жуьгташа олуш хилла: «لا يتبع ديننا ويستقبل قبلتنا», бохуш, тхан динан тӀаьхьа вешан вац, амма тхан къиблате дӀа а вирзина ламаз деш ву бохуш, иштта Ӏиттарш йора цунна. Пайхамарна халонга догӀуш хилла, цундела стигала хьалахьоьжура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа цхьа вахьйи дина, аяташ диссина, ша дӀаверзор вацара техьа шен юьхь оцу Макка долчу агӀор. Шена тхуна гина догӀу, тхуна хууш догӀу, боху АллахӀа, шен сийсазалла, возалла гойтуш. «فلنولينك قبلة ترضاها», оха верззане хьо верзвийр ву хьуна, хьо реза волчу къиблате хьо дӀа. Хьуна езаш йолу къиблате хьо дӀаверзор ву хьуна. Байтул-Хьараме, Маккахь долу и деза маьждиг, Хьараме дӀаверзор ву хьуна хьо. Хьо хьалха хӀинца хьо волчу къиблатера, хьуна лууш воцучу, дӀаверза лууш волу къиблатеца дӀаверзор ву хьуна хьо. «فول وجهك شطر المسجد الحرام», дӀаерзе хьайн юьхь Масджидул-Хьарам долчу, Маккахь долу и деза маьждиг долчу, Дала дезна долу маьждиг долчу цу агӀор дӀаерзе, дӀаерзе хьайн юьхь, ламаз дечу хенахь, и къиблате лацалахь хӀинцул тӀаьхьа. ТӀаккха боху АллахӀа: «وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره». Иштта аша, хӀай бусалба наха, шаьш миччахь делахь а, аша юьхьарш дӀаерзайойла, шаьш ламаз дечу хенахь, Маккахь долу оцу маьждиг долчу агӀор, Макка агӀор. И къиблат лоцийла аша, аша ламаз деш долчу хенахь. «وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم». Баккъалла а, шайна тӀе жайна доссина хилла болу и ахӀлул китаб, жуьгтий а, жӀархой а, царна хаа ма хаьа и къиблат хийцар, и бакъ дуй хаьа царна, и нийса дуй хаьа царна, и Делера дуй хаьа царна. Уьш хууш бу хьуна иза. Шаьш кхоьллина волу Дала, Дала шайн гӀуллакхийн хьашташ шайн кхочушдеш волу, шайн гӀуллакхе хьош волу оцу АллахӀо, цуьнгара дуй хаьа, цо вахьйи дина, и къиблат хийциний хууш ма ду царна баха. ХӀунда аьлча церан жайнаш чохь, церан жайнаш чохь билгалдаьккхина долу дела. Царна хуу дела иза шайн жайнаш чохь билгалдаьккхина долу дела. «وما الله بغافل عما يعملون». АллахӀ гӀопал вац хьуна цара лелош долчу хӀуманех. Ца гуш вац хьуна. Цара мел деш долу хӀуманна АллахӀ ша бекхам бийр болуш ву хьуна царна. Нийсонан тӀе дӀавирзинарг мила ву хууш ву хьуна АллахӀа царна юкъера. Цундела цара мел деш долу хӀуманна ша царна бекхам бийр бу хьуна, хан герга ю хьуна. «ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك». И шайна тӀе жайна доссина хилла болу, жайнаш диссина хилла болу ахӀлул китаб, и жуьгтий, и жӀархой, жӀар дин тӀехь берш. Ахь царна мел чӀогӀа далил далича, ахь бух балича, хьайн къиблат АллахӀо хьайга дӀадерзаде аьлла гойтуш, и царна билгалдеш, уьш хьан къиблате боьрзур бацара хьуна. Цара дӀаерзор яцара хьуна. Хьан къиблате уьш дӀабоьрзур бацара хьуна. ХӀунда аьлча уьш динан дуьхьал бевлла нах бу уьш, нийсо йовзанчул дӀабирзина нах бу уьш, ахь деанчун тӀаьхьабовза лууш нах бац уьш. Кураллаш еш нах бу уьш, бакъонан тӀаьхьабаза. Куралла йо цара, нийсонан тӀаьхьа ца беза уьш. «وما أنت بتابع قبلتهم», хьо а вац хьуна церан къиблатана тӀаьхьаверзар волуш, хӀунда аьлча хьайна АллахӀо, хьайга Ӏилма деллачул тӀаьхьа, хьайна цо нийсо йовзийтинчул тӀаьхьа, цо амар дина хьо дӀавирзинчул тӀаьхьа, еш ма яц къиблат дӀаверза, боху АллахӀо. «وما بعضهم بتابع قبلة بعض». Уьш шаьш а бац вовшах, царна юкъара цхьаберш вукхарна тӀехь къиблат дӀаберзар болуш бац хьуна. Жуьгти бац хьуна жӀархой дин тӀехь болчийн къиблате боьрзур болуш. И жӀар дин тӀехь берш бац хьуна жуьгти болчу агӀор дӀаберзур болуш. Вовшашна юкъахь, хӀунда аьлча шинна тоба вовшаха цара кхин верг бусалба хеташ вац царна. Вовшах такфир до цара. Жуьгташна уьш керста наха нийса ца хета, вукхарна уьш а ца хета. Уьш вукхарна ийман диллина ца хета, уьш вукхарна ца хета. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Вай хьалха аят ма дийцара. Жуьгташа олу, нийса дин тӀе, и жӀархой нийса дин тӀехь лаьтташ бац олий. Иштта жӀархой дин тӀехь болчара олу, и жуьгти нийса цхьанна хӀуманна тӀехь лаьтташ бац. ТӀаккха боху АллахӀа: ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Хьо церан хьайга Ӏилма деанчул тӀаьхьа, церан дегӀан лаамашна хьо тӀаьхьавазнехьа, хьо тӀаьхьавазахьа, хьо хир ву хьуна тӀаккха зулам динчарах, зуламхошах хир ву хьуна хьо. ХӀунда аьлча хьоьга АллахӀа Ӏилма доссийначул тӀаьхьа, нийсо хьоьга йовзийтинчул тӀаьхьа, цхьа а шен шеко йоцуш долу хӀуманна тӀехьа, хьуна хьо йиш ма яц хьан цу тӀера вала. И нийсо тӀера дӀавалар хьо зулам динчарах хир ву. Хьо зулам динарг хир ву, хӀунда хир ву? Нийсо тӀера хьо дӀашаршар бахьана долуш. ДегӀан лаамашна, церан дегӀан лаамашна тӀаьхьавазар бахьана долуш. ХӀунда аьлча цара лелош дерг дин ма дац и, уьш шайн дин тӀера дӀабовла шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьабаьзна нах бу уьш. ТӀаккха ахь цара бохург дича хьо церан АллахӀ бохучун тӀера дехьа а ваьлла, церан дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзнарг хуьлу хьо. И кхайкхам пайхамариг бу, нахана гойтуш, оцу керста наха, жуьгташна, оцу ахӀлу китаб тӀаьхьавазар ирча хилар, боьха хилар гойтуш. Амма пайхамар ша хӀума вац, АллахӀ бохучун тӀера дехьавер волуш, АллахӀ ларйина ма ву вочунах. Иза кхерам бу, вай умматан кхерам бу иза. Мел пайхамариг аьлларг вайга аьлла ма дай, цхьа деана далил деана, цхьа бух беана, и пайхамариг шена къаьстина деана ду аьлла, билгалдаьккхина дацахь. ТӀаккха Ӏеламнаха хьахийна болу пайда, цхьацца пайда хьахор бу вай. АллахӀа хӀиттина долу ахкамаш, цуьнан шариӀат, царах, царна хьо реза ца хилар, ахь царна дуьхьал хӀуманаш дийцар, и хьа а ца оьцуш, хьо царна дуьхьал хилар, цара шариӀатехь йолу цигара Ӏалашонашна хьо гӀопал хилар, иза бух бу хьуна, далил ду хьуна хьекъал кӀезиг хиларе, хьан хьекъал готта хиларе. Вала жуьгташа АллахӀа хӀун аьлла: «سيقول السفهاء من الناس». Хьоьга эр ду хьуна, хьекъалш кӀезиг долу жахӀил нах хьоьга эр ду хьуна: «ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها». Хьалха хилла волу къиблате дӀаверзар хӀун бахьана ду аьлла. АллахӀа амар дина дӀавирзина шайна хуушехь, хӀун хьикмат ду цунна бохуш. Цундела АллахӀа цхьа хӀума де, Дала пайхамар иштта боху аьлча, и дестар дечу хенахь хӀун бахьана ду те бохуш, хьо дуьхьал вийла гӀерташ вуй, хьо хӀуманаш деш вуй, хӀунда аьлла те, Дала делкъа ламаз диъ ракаӀат ду, хӀунда аьлла те, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат хӀунда боху, хьо хӀуманаш дийца волахь, закат дӀало хӀунда аьлла боху, хьуна хаалахь, хьо хьекъал готта хьекъал долуш стаг ву хьуна, بنص القرآن, Къуръан аято ду боху ду. Иштта хуьлийла муьлхха Дала хӀун бай, вай динехь хӀуманаш лелахь, хӀунда аьлла, хӀунда лелош ю ахь алахь, кхидерг хуьлийла иза. Цундела кхераме ду, хьан иштта хӀуманаш лело мегар дац. ЖахӀил волчо бен, хьекъал кӀезиге готта долчо бен дуьйцуш хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха шолгӀа пайда вайна уммате сий хилар гойту вайна, АллахӀа хӀара хьалаайдина хилар гойту вайна, АллахӀа хьастина делар. Цо хӀун аьлла дийцинара? Юккъера барам болуш, кхечу умматчал юккъера догӀунара аьлла. Дика уммат догӀунара. Нийсо еш долу, юккъера барам болуш уммат догӀунара. Дукха тӀех чӀогӀа дац, дукха тӀех кӀеда дац, массо а хӀуманна шен-шен юккъехь. Ткъа кхозлагӀа пайда бу аьлча, вайна Дала кхераме хилар гойту вайна, хӀокху аяташа, оцу ахӀлул китабана церан дегӀан лаамашна тӀаьхьадазар, и мел кхераме хилар гойту вайна. ХӀунда аьлча уьш нийсо йойза а йойзина дӀабирзина бу дела. Цундела хуьлийла Европа, хуьлийла Америка, хуьлийла и керста наха, бусалба нахана гӀиллакх Ӏамо гӀерташ, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хьенех тобанаш, дика тобанаш ю, хӀорш умеренный берш бу, хӀорш террористаш бу, хӀорш уьш бу бохуш, цара аьлларг дош хилча хьо лелахь, хьуна хаалахь, хьо церан лаамашна тӀаьхьаваьзнарг вуй. Царна хӀун хаьа, хӀун дин хӀун ду, нийса дин хӀун ду, маца дуьйна хилла керста нах бусалба нахана дин хьоьхуш, Ӏакъидат хьоьхуш. ХӀара Ӏакъидат юкъ дика Ӏакъидат ерш бу, хӀорш умеренный берш бу, юккъера берш бу хӀорш. ХӀорш террористаш бу. ХӀорш галбевлларш бу, хӀорш нийсанаш бу. Хьа а бохий, хӀун ю ца хууш йолу маршо, АллахӀана цӀа сужуд дина йолуш, Барак Обама муфти хуьлу ву дӀахо. Джон Керри хуьлу, Джим Керри хуьлу, муфти хуьлу. Бусалба нахана фатваш луш. Аша шу нийса пачхьалкх ю, шуна галъяьлла пачхьалкх ю. ХӀорш кхаьна хӀун хаьа, хӀорш шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьаберзина болу, хьекъалш готтал нах. Вайна дин хьоьхур ду, оха дуьнен чохь муха дар деза дуьйцур ду. АллахӀо вайх сий дина, оцу боданера нуьри а даьхна, вайн дина Къуръан доссийна, пайхамар а ваийтина, и билгал а даьккхина. Вай сий динчул тӀаьхьа, вай дин дӀа а тесна, оцу керстанех жуьгташий дегӀан лаамашна тӀаьхьа а дерзо дӀадийлахь, вайна хоийла, тӀаккха вайна вай зулам динчарах дуй. Нийсо дӀа а теттина, харцонна галдаьлла динан тӀаьхьадевзинчарах ду вайна хоийла вай, вай хьекъалш тӀаккха дан а ду шуна, готта а ду, кӀезга а ду. Хьекъалочу АллахӀа вай дин тӀехь латтар лойла вайна. Юха боьалгӀа пайда бу ахкамаша, иша цигахьа насх, иша церан хьукам хийцалуш хилар гойту вайна. Цхьа хенахьа, пайхамар заман чохь. Иштта дуьххьара ацӀал мегаш хилла ламаз дан къиблат Байтул-Макъдис. Цул тӀаьхьа Байтул-Хьарам дӀа ма дисний вай. ТӀаккха цул хьалха хилла долу хьукам, цунна хийца ма хийцний, шолгӀа долу хьукам ду. И шариӀатехь хилла мегаш хилар пайхамар заман чохь, пайхамар вахьдуш волчу хенахь. Амма хӀинца уже дӀадаьлла, и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца уже хийцалуш хӀума дац. ХӀинца лаьтташ ду шадерг а. Лекха волчу АллахӀа вай динах кхетам лойла вайна, Къуръанах кхетам лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа окху чохь АллахӀа дуьйцучунах и кхетам, кхета тавфикъ лойла вайна. Е ма еззара вай кхаьччул тӀаьхьа Ӏамал яр а лойла вайна, юха вай кхаьччул тӀаьхьа нахана дӀакховда, нахана кхечарна довзийта АллахӀа ийман, собар а, доьналла а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.